Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab hais tias hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav muab coj los tham pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv muab tham tau zoo li cas los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej yuav rub lub siab ntuj ntev nrog rau kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws yuav tu siab npaum li cas. Nyob rau xyoo 1980, uas yog nyob rau hauv lub zos Tsua Iav sab teb chaws Los Tsuas. Nyob rau hauv lub zos Tsua Iav no, lub zos no mas yog ib lub zos kuj tsis loj tsis me, kuj muaj li 40 tawm yim nyob rau hauv thiab. Lub zos no nyob rau puag saum roob Suam Yaj Lug rau puag nram teb. Nyob rau ob cag ob ncig ntawm lub zos no mas muaj paj hmab txiv ntoo, muaj tej niag paj huam tsav me kab me noog quaj ntsuag qees, tus loj tus me los yeej quaj kho siab tag nyob rau ntawm lub zos Tsua Iav no. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zos Tsua Iav no tseem txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nraug lub npe hu ua Tub Ntxawg, ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Iab. Tub Ntxawg lawv tsev neeg ces yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb, yeej muaj niam txiv txhij txhua tab sis yog ib tsev neeg txom txom nyem. Hais txog mov noj ces yeej noj seem noj so, tab sis hais txog nyiaj txiag ces niam thiab txiv tsis muaj laj muaj kam ua, ces niam thiab txiv ua daim liaj daim teb tsuas tau qhov mov noj xwb, kuj tsis tau nqa tais mus thov ncig zos thov mov noj. Ho hais txog Nkauj Iab lawv ces lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj nplua nuj. Vim hais tias Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv nkawd yog ob tug neeg uas ua lag luam, yuav nyuj yuav twm yuav nees coj mus muag ces lawv kuj muaj nyiaj xwm teb xwm chaw thiab. Lawv kuj nyob tsev zoo, tsev xov ntoo thiab vov kab npwb. Ho hais txog Tub Ntxawg lawv ces lawv lub tsev khaub khaub hlab, sab saud vov nqeeb ho sab hauv no ces yog xov nruab dog dig xwb. Tub Ntxawg lawv ua lub neej txom txom nyem, hais txog nyiaj txiag ces yeej tsis muaj. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub, Nkauj Iab tuaj mus kwv dej rau puag nram pas dej puag nram qab zog. Thaum Nkauj Iab tuaj kwv dej ces Nkauj Iab ho ntsib Tub Ntxawg tab tom mus tua noog los txog ntawm ntug kev. Nkauj Iab tab tom kwv ib raj dej, ces Tub Ntxawg thiaj nug Nkauj Iab hais tias, Thov txim os Nkauj Iab, koj tuaj mus kwv dej los? Ces Nkauj Iab thiaj li teb rau Tub Ntxawg hais tias, Aw, yog kawg os. Es Tub Ntxawg, koj mus dab tsi los na? Ces Tub Ntxawg thiaj li hais tias, Twb yog kuv mus tua noog los xwb os. Nkauj Iab, yog koj tsis xav li cas no, cia kuv pab koj kwv koj raj dej yom, vim rau qhov koj raj dej hnyav hnyav li os. Tau lawm os, tsis ua li cas, kuv mam li kwv xwb os. Ab, muab los kuv pab koj kwv mas, hnyav hnyav li os. Kuv pab koj kwv es yuav mus txog pem nej lub tsev no ces kuv mam li cia koj kwv mus es kuv mam rov qab los tsev os. Aw, ua li mas. Ces Nkauj Iab thiaj li muab Nkauj Iab raj dej rau Tub Ntxawg kwv. Thaum Tub Ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd tab tom taug kev los mus rau pem zos, ces Tub Ntxawg thiaj li nug Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, thov txim nawb, kuv lam nug koj ob peb lo lus koj txhob xav li cas. Es koj puas tau muaj hluas nraug na? Iab thiaj li teb rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, kuv txawm tsis tau muaj os. Es ua li cas koj ho nug kuv li ko na? Tub Ntxawg thiaj li hais tias, Thov txim os, twb yog kuv pom koj zoo zoo nkauj es kuv thiaj nug xwb, thiaj xav hais tias cov zoo zoo nkauj ib yam li koj ces ntshe twb muaj tus hlub zoo zoo lawm. Yog koj ho tsis tau muaj no, es cov tub hluas nyob rau hauv peb zos no twb coob coob li ne, koj tsis nyiam ib tug li los? Ces Nkauj Iab thiaj li teb rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, yeej coob coob kawg los mas, tab sis twb tsis muaj ib tug nyiam kuv li os. Nkauj Iab, ntshe koj tsis nyiam xwb. Yog li ntawd, yog koj tsis tau muaj tus hlub no, koj puas kam ib chim es cia kuv tuaj nrog koj tham lus ua si, tuaj nrog koj nyob ua si ib chim na? Nkauj Iab thiaj li hais tias, Tub Ntxawg, tau kawg los mas, ntshe koj lam dag kuv xwb os. Yog koj tuaj no los kuv yeej txais tos koj txhua sij hawm mas. Yog li dhau ntawd los ces nkawd sib tham sib tham li ntawd, thaum los ze zuj zus Nkauj Iab lawv lub tsev, ces tub ntxawg thiaj rov qab muab rab dej rau Nkauj Iab kwv. Tub ntxawg thiaj npaj nroos rov qab los ua hmo noj, los kwv dej tsuag tsuag kom puv nkaus thoob, thiab los pub qaib pub npua tsuav zaub noj zaub npua coj los haus, npaj rau tag kis yuav pub npua sawv ntxov. Ces thaum tub ntxawg npaj ub npaj no tiav tag ces twb lig lig lawm, twb tsaus ntuj ib chim li 9 moos 10 moos lawm. Ces tub ntxawg mam li muab lub niag teeb npiv, tib lub niag liab pluj pliv, nyem tuaj mus mas tuaj mus rau pem Nkauj Iab lawm mas zoo zoo siab luag ntxhi, khiav li khiav xwb. Tub ntxawg lawv lub tsev mas nyob rau puag tim ntug zos, ho Nkauj Iab lawv lub tsev no mas ho nyob puag tom plawv zos lawm. Ces tub ntxawg tuaj nyem tib lub teeb npiv liab pluj pliv tuaj mus pem Nkauj Iab lawv. Thaum tuaj txog ces Nkauj Iab lawv twb pw tag, tab sis mas tub ntxawg mus rau ntawm qhov Nkauj Iab pw, sab phab ntsa Nkauj Iab pw, ces thiaj li mus khob khob phab ntsa hais tias, Nkauj Iab, Nkauj Iab, koj twb tsaug zog lawm los tsis tau os? Ces Nkauj Iab twb tsis tau tsaug zog ces Nkauj Iab thiaj li teb tub ntxawg hais tias, Aw, kuv tseem tsis tau tsaug zog os, es koj yog leej twg os? Tub ntxawg thiaj li hais tias, Kuv yog tub ntxawg na, tus pov ta pab koj kwv koj raj dej os. Nkauj Iab thiaj li hais tias, Aw los tub ntxawg, koj twb tuaj lawm los? Aw, kuv twb tuaj los. Nkauj Iab, yog koj tsis tau tsaug zog no koj puas kam nrog kuv tham ob peb lo lus es koj mam li tsaug zog? Nkauj Iab thiaj li hais tias, Tub ntxawg, kuv tseem tsis tau tsaug zog thiab os, tham los tau mas. Suav txij li hnub ntawd los Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd cia li muaj txoj kev sib tham sib swm ua nkauj ua nraug txij li hnub ntawd los. Tub ntxawg niaj hnub tuaj mus tham Nkauj Iab, tab sis mas tub ntxawg tuaj mus tham Nkauj Iab yav hmo ntuj thiab thaum lig lig xwb. Ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv yeej hnov Nkauj Iab tham tham Hmoob tas zog, tab sis Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv yeej tsis tau paub hais tias yog Nkauj Iab tham tub ntxawg li, vim rau qhov tub ntxawg tuaj lig lig tas li xwb ces tsuas hnov Nkauj Iab tham luj loos luj loos ntawm phab ntsa xwb. Nyob rau xab maim thaum ntawd mas lawv tseem tham hluas nkauj hluas nraug ntawm qhov tsev xwb. Yog hais tias tus twg uas lawv tham zoo zoo thiab swm swm lawm no ces lawv kuj kam qhib qhov rooj es tawm tuaj nrog tus hluas nraug zaum nraum zoov tham thiab. Tab sis tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd ces tseem nyuam qhuav sib tham tau tsis ntev xwb, ces Nkauj Iab thiaj li tsis tau kam tawm tuaj nrog tub ntxawg zaum nyob rau nraum zoov sib tham. Dhau ntawd los ces tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd txoj kev hlub sib tham zoo zoo heev lawm lauj, ua nkauj ua nraug txoj kev hlub zoo tshaj plaws. Ces txawm muaj ib hnub Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd thiaj sib yaum mus pauv zog ntawm Nkauj Iab lawv ib tug niam hlob. Thaum ntawd ces tab tom yog lub niag sij hawm cog nplej, ces neeg cog nplej coob coob tag zog. Ces xyov ua cas ho muaj tib neeg pom Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd txoj kev hlub, rau qhov hais tias neeg twb cog nplej coob coob, tub ntxawg nkaug ho Nkauj Iab rau. Tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd mas nim sib thab sib thab, koj thab kuv ib pliag kuv thab koj ib pliag, ces ua rau lawv tus niam hlob pom lauj. Ces tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd cog nplej ib hnub yuav tsaus ntuj, ces nkawd ho los de zaub noj zaub npuas. Thaum nkawd de zaub noj zaub npuas tag ces nkawd los tsev. Thaum los txog puag tim ntug zos ces tub ntxawg los rau nram tub ntxawg lawv tsev lawm, ho Nkauj Iab mam li los rau tom Nkauj Iab lawv tsev lawm. Thaum Nkauj Iab los txog ces Nkauj Iab thiaj li maj zoj zeeg mus da dej. Thaum Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd mas nkawd los txog tim ntug zos mas nkawd twb sib teem hais tias, ib pliag mus txog ntua xwb ces koj npaj khaub ncaws thiab kuv npaj khaub ncaws, es wb tuaj mus sib ntsib puag nram hav dej es wb mus da dej ua ke no. Ces thaum Nkauj Iab los txog ntua xwb ces Nkauj Iab twb npaj zoj zeeg khaub ncaws thiab npaj thoob thiab npaj xab npum ub no, ces Nkauj Iab twb pais da dej lawm. Ces lub sij hawm thaum Nkauj Iab mus da dej lawm ces lawv tus niam hlob thiaj li khiav khiav tuaj txog, ces thiaj li hais tias, Ntuj, niam ntxawm Vam Choj, puas yog koj yeej tsis saib koj tus me ntxhais Nkauj Iab li es koj tseem cia mus tham niag tub ntxawg uas yog ib niam txiv paj fwm pluag nkawd niag tub thiab na? Hnub no peb mus ua teb mas nim pom Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd mas sib thab sib thab mas koj nim hais lus luag ntxhi rau kuv, kuv nim hais lus luag ntxhi rau koj li os. Puas yog mas niam hlob Vam Tooj? Kuv yeej hnov niag Nkauj Iab ntawd tham tham hluas nraug thiab los mas, tab sis mas nws niag hluas nraug pheej tuaj lig lig xwb es tuaj puag thaum koj txiv ntxawm wb twb pw tag lawm xwb na. Ces wb yeej tsis paub hais tias yog Nkauj Iab tham tus hluas nraug zoo li cas li os. Niag Nkauj Iab ntawd tseem mus da dej lawm ces ib pliag nws los kuv mam li nug seb puas yog nws tham niag tub ntxawg ntawd. Yog hais tias tseem yog thiab mas nws yuav pom xwb los mas. Ces kuv tuaj hais li no rau koj xwb es kuv rov qab lawm os. Ab, nyob ib pliag koj mam mus mas. Mus, yuav mus ua hauj lwm tom tsev thiab os. Ces mus koj ho tuaj na. Ces tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd mus da dej puag nram kwj ha. Thaum da dej tag ces tub ntxawg rov qab xa Nkauj Iab los tsev. Thaum los ze ze lawv lub tsev lawm ces tub ntxawg thiaj li rov qab mus tsev lawm. Ces tub ntxawg thiaj hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, ib chim no ces koj txhob maj tsaug zog es kuv yuav tuaj nrog koj tham lus ib pliag kuv mam li rov qab mus pw os. Nkauj Iab thiaj li hais tias, Ua li mas tub ntxawg, kuv yuav nyob tos koj. Aw, ua li os. Ces thaum Nkauj Iab rov qab los txog tsev ces Nkauj Iab niam thiaj li nug Nkauj Iab hais tias, Me ntxhais Nkauj Iab, nqa thoob khaub ncaws thiab xab npum mus cia es tuaj zaum nraum no kuv nrog koj tham ob peb los. Nkauj Iab thiaj li hais tias, Aw, ua li os niam. Thaum Nkauj Iab nqa kiag tawb xab npum thiab lub thoob khaub ncaws coj mus cia, ces Nkauj Iab rov qab tawm tuaj, Nkauj Iab thiaj li hais tias, Niam, koj muaj dab tsi hais kuv? Nkauj Iab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais Nkauj Iab, kuv pheej hnov txhua txhua hmo koj yeej tham hluas nraug tas li xwb, tab sis koj txiv wb yeej tsis tau pom koj tus hluas nraug li. Ua li koj tus hluas nraug ntawd nyob qhov twg thiab lub npe ho hu li cas, lawv ho yog txawv Hmoob dab tsi na? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Iab twb tsis paub hais tias lawv nug li ntawd seb puas yog tub ntxawg. Yog hais tias yog tub ntxawg no ces lawv yuav txwv thiab lawv yuav txiav tsis pub Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd sib tham lawm. Ces Nkauj Iab thiaj li qhia ncaj nraim hais tias, Kuv niam, yog tub ntxawg xwb os, lawv yog xeem Hmoob Yaj, lawv lub tsev nyob puag tim ntug zos, lub me nyuam tsev me me aiv nyob puag tid os. Ces Nkauj Iab niam thiaj li hais kiag rau Nkauj Iab hais tias, Me ntxhais na, kuv hais rau koj, yog koj tham lwm tus ces kuv yeej tsis txwv tsis txiav. Tab sis yog koj tham niag tub ntxawg ib niam txiv paj fwm pluag nkawd tus tub xwb ces kuv yeej tsis pub koj tham li na. Koj kav tsij tso tseg, cheem thaum koj txiv tseem mus ua luam tsis tau los no koj txiv tsis paub lauj. Yog koj txiv paub ces koj txiv yuav cem wb heev na. Iab thiaj li teb hais tias, Kuv niam, txawm hais tias tub ntxawg lawv ua lub neej txom txom nyem los tsuas yog tub ntxawg niam thiab txiv xwb, twb tsis tau yog tub ntxawg lub neej, thiab tub ntxawg niam thiab txiv lawv los kuj ua neej nyob xws li teb li chaw. Lawv twb tsis tau nqa tais mus thov mov ncig zej ncig zos noj es ua cas nej thiaj li hais tias tub ntxawg lawv lub neej txom txom nyem? Txom nyem los tsuas yog lub vaj lub tsev thiab tub ntxawg niam thiab txiv xwb. Tej zaum lub neej tom ntej tub ntxawg yuav tsis txom nyem li tub ntxawg niam thiab txiv. Me ntxhais Nkauj Iab, koj kav tsij mloog li kuv ua niam hais na, koj lub neej thiaj li tsis txom nyem. Tub ntxawg lawv ua lub neej txom txom nyem xwb na, es yog lwm hnub koj tseem mus yuav kiag tau tub ntxawg thiab es koj yuav ua cas ua neej na? Ib lub lauj kaub ib rab diav twb tsis muaj ua noj ua haus na. Ces Nkauj Iab niam cem cem Nkauj Iab tsis pub Nkauj Iab tham tub ntxawg, tab sis Nkauj Iab hlub tub ntxawg dhau lawm, ces Nkauj Iab chim chim siab rau Nkauj Iab niam ces Nkauj Iab cia li tsis teb ib los li. Ces Nkauj Iab twb tsis noj hmo ces cia li khiav mus pw tom txaj lawm xwb. Lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm tub ntxawg ces tub ntxawg nim npaj ua hmo noj tsuag tsuag, ntxuav lauj kaub tais diav cia tag, tsuas zaub noj zaub npuas, huv ceg tib si, npaj tag kis yuav pub qaib pub npua. Ces tub ntxawg nim nkaus hlo lub teeb npiv rov qab nyem liab pluj pliv pluj pliv rov qab tuaj mus rau puag pem kab npauj lawm. Tub ntxawg mas nim zoo zoo siab nim luag ntxhi tuaj mus pem kab npauj lawm xwb. Thaum tub ntxawg tuaj mus txog ntawm kab npauj lawm qab tsib taug ces tub ntxawg txawm nam zog los rau tom qhov chaw kab npauj pw uas sab phab ntsa kab npauj pw. Ces tub ntxawg thiaj li khob khob, tub ntxawg thiaj li hu hais tias, Kab npauj, kab npauj, koj puas tau tsaug zog? Yog koj tsis tau tsaug zog no, sawv los nrog kuv tham ib pliag tso. Ces kab npauj thiaj li teb tub ntxawg hais tias, Tub ntxawg, koj twb tuaj lawm los? Kuv tseem tsis tau tsaug zog. Ces tub ntxawg thiaj li hais rau kab npauj hais tias, Kab npauj, yog koj tsis tau tsaug zog no, sawv los nrog kuv zaum ib pliag es nrog kuv hais ob peb lo lus kom kuv tsis txhob laj laj pw kaj ntug os Nkauj Iab. Ces Nkauj Iab thiaj li sawv khuv khuav los mus qhib plho qhov rooj, Ces tub ntxawg thiaj li los kiag rau sab tom qhov rooj. Nkauj Iab thiaj li nqa kiag ob lub tog zoo zoo nkauj tuaj rau tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd zaum nyob rau sab nraum zoov. Vim hais tias Nkauj Iab los yog ib tsev neeg muaj nyiaj, ces lawv yeej yuav tau ib co tog yaav zoo zoo tas zog. Ho tub ntxawg lawv ces yog ib co neeg txom txom nyem, ces niam zaum tej niag rooj txuas uas xuas ntoo txuas xwb. Tub ntxawg niam xav twj ywm hais tias, cas sim neej no yus yeej tsis tau zaum tej rooj tog zoo zoo li no li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tub ntxawg thiaj li rub kiag Nkauj Iab los rau tub ntxawg xub ntiag. Tub ntxawg thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, ntuj ni Nkauj Iab, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj, es kuv nyuam qhuav ncaim koj ib pliag xwb es cas zoo nkaus li yuav ntev rau kuv ua luaj. Ho cas kuv nrog koj nyob es ua cas nyob ib hnub los kuv yeej nyob tsis txaus. Kuv nrog koj tham es tham npaum li cas los kuv yeej tham tsis dhuav. Cas sim neej no kuv yuav nco koj ua luaj ni Nkauj Iab. Nkauj Iab thiaj li hais tias, tub ntxawg, kuv los yeej nco txog koj ib yam nkaus li thiab os. Tub ntxawg, kuv xav hais ob peb lo lus rau koj es koj puas xav li cas? Kuv yeej tsis xav li cas li os Nkauj Iab, koj muaj dab tsi ces koj hais rau kuv xwb. Nkauj Iab thiaj li hais tias, tub ntxawg, wb txoj kev sib hlub zoo tag npaum li no, yog hais tias muaj ib hnub twg wb ho tsis sib tau, es koj puas yuav chim thiab koj puas yuav tu siab, thiab koj ho puas yuav nco txog kuv mus tag ib sim neej os tub ntxawg? Tub ntxawg thiaj li teb rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, ua cas hmo no koj yuav hais lus txawv ua luaj? Koj tsis nco qab lawm los wb cov lus wb twb tau cog tseg hais tias txawm yuav nyob ua neej thiab tuag ua dab los koj yuav hlub kom tau kuv, kuv yuav hlub kom tau koj, es wb txoj kev hlub wb tham muaj txij muaj txhua, es ua cas hmo no koj yuav hais ib co lus txawv ua luaj ua rau kuv yeej tsis nkag siab li. Nkauj Iab thiaj li teb rau tub ntxawg hais tias, tub ntxawg, kuv lam hais lus faj seeb tseg rau koj xwb, vim rau qhov hais tias peb ua neeg nyob paub hnub no xwb tsis paub tag kis, xyov lub neej tom ntej yuav zoo li cas ne tub ntxawg, kuv thiaj lam hais li ntawd rau koj xwb os. Ces hmo ntawd tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd nim zaum sib puag ib hmos. Txog ntua 3 moos, ces tub ntxawg mam li los mus tsev, mam li los mus pw. Thaum tub ntxawg los tsev los qaug cev zoj pw xwb, ua cas twb hnov qaib qua thawj tsig, ces twb nyob rau thaj tsam li 4 moos ntawd lawm. Ces pw tib pliag xwb tub ntxawg twb sawv los ua tshais, ho Nkauj Iab los twb sawv npaj los ua tshais tib yam nkaus thiab. Ces nyob rau hnub ntawd tub ntxawg npaj tshais noj tsuag tsuag tag, ces tub ntxawg thiaj li npaj riam npaj txuas npaj hlau nrog rau tub ntxawg niam lawv mus pw tom teb lawm, vim rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces yog lub niag sij hawm tab tom cog nplej maj maj tas zog. Ces tub ntxawg thiaj li yuav tau mus pw tom teb li ob peb hmos mam li rov qab los tsev. Thaum tub ntxawg mus pw tom teb lawm ces Nkauj Iab lawv ho muaj ib co dab laug cov tub ho tuaj mus ua luam txog rau hauv Nkauj Iab lawv zos, ces thiaj li los so hauv Nkauj Iab lawv lub tsev. Nkauj Iab lawv cov dab laug cov tub no mas lawv yog ib co neeg muaj nyiaj thiab, vim rau qhov hais tias lawv ua lag luam yuav nyuj yuav nees tib yam nkaus li Nkauj Iab txiv, ces lawv yeej muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Hais txog ntawm Nkauj Iab niam ces yeej xav xav kom dab laug cov tub tuaj saib Nkauj Iab es seb ho puas nyiam Nkauj Iab. Yog hais tias nyiam Nkauj Iab lauj no ces yeej xav muab Nkauj Iab rau dab laug lawv cov tub xwb. Ces nyob rau zaum ntawd ces dab laug ho muaj plaub tsib tug tub tuaj mus ua lag luam ntawd thiab. Ho muaj ib tug lub npe hu ua Tub Koob no. Tus hu ua Koob no mas nyiam nyiam Nkauj Iab heev. Nkauj Iab los kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, hais lus luag ntxhi, hais lus rau leej twg los yeej hais lus luag nyav xwb. Ces ua rau Tub Koob nyiam nyiam Nkauj Iab heev, ntsia Nkauj Iab mas luag ntxhi rau Nkauj Iab txhua sij hawm xwb. Ces Nkauj Iab niam thiab txiv thiaj li paub kiag hais tias dab laug muaj ib tug tub nyiam Nkauj Iab lawm. Ces dhau ntawd los mus, thaum lawv tuaj mus ua lag luam nyob rau hauv Nkauj Iab lawv lub zos ces lawv kuj tuaj nyob ntau hnub thiab. Ces ua rau Nkauj Iab thiab Tub Koob nkawd muaj sij hawm nyob ua ke ntau hnub ntau hmo, ces cia ua rau sib swm lawm lauj. Ces Tub Koob thiaj li nug Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, koj puas tau muaj hluas nraug os? Nkauj Iab thiaj li tau teb rau Tub Koob hais tias, Kuv twb muaj hluas nraug lawm os. Os, koj twb muaj hluas nraug lawm los? Tab sis ua cas peb twb tuaj nyob tau ob peb hnub no es ua cas ho tsis pom koj tus hluas nraug tuaj tham koj li mas? Xyov, tej zaum kuv tus hluas nraug mus ua liaj ua teb lawm es kuv tus hluas nraug thiaj li tsis tuaj xwb os. Nkawd tham tham li ntawd. Nyob rau hauv Tub Koob lub siab ces Tub Koob twb nyiam Nkauj Iab heev lawm. Tub Koob yeej xav twj ywm hauv siab hais tias yuav mus nrog phauj thiab yawg laus nkawd tham seb nkawd yuav hais li cas yog hais tias Tub Koob nyiam Nkauj Iab. Tub Koob yeej xav twj ywm li ntawd rau hauv siab lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tab tom yog lub niag sij hawm cog nplej, tab sis mas Tub Ntxawg lawv twb cog nplej tau ob peb hnub, ces txhuv noj los twb tag lawm, ces Tub Ntxawg niam thiab txiv thiaj li kom Tub Ntxawg los mus ev txhuv noj lawm puag tom zos es rov qab ev txhuv tuaj noj yuav ua teb no, ces Tub Ntxawg thiaj li cuab tib ntxov rov qab los tsev. Thaum Tub Ntxawg los txog tsev ces Tub Ntxawg los npaj da dej tsuag tsuag thiab tsuav zaub noj zaub npua coj mus pub npua tag nrho, ces Tub Ntxawg thiaj li npaj zoj zeeg, zoo zoo siab hais tias zaum no lauj kuv yuav tau mus cuag Nkauj Iab lawm. Ces npaj zoj zeeg ces thiaj li muab kiag lub teeb pib nyem tib lub liab pliv liab pliv tuaj mus rau puag pem Nkauj Iab lawv tsev dua. Thaum tuaj txog ntawm Nkauj Iab lawv tsev ces ua cas ze zuj zus ntawd, ua cas es hnov neeg coob ua luaj qw ntsho tsuam hauv Nkauj Iab lawv tsev xwb. Tub Ntxawg thiaj li maj mam mus rau ntawm Nkauj Iab lawv sab phab ntsa tsev, ces xauj cov niag qhov tsev mus rau hauv tsev, ces lawv yeej tawv lub niag teeb, pom kev lam lug, pom Nkauj Iab mas nim ua hauj lwm fab fo, nquag nquag ua hauj lwm rau ub rau no, ho pom Nkauj Iab niam thiab txiv zaum ntawm ntug cub tab tom rauv rauv taws tsij tsij taws rau hauv qhov cub, ho ua cas ntsia tom tag ua cas muaj plaub tug hluas zaum tom tag. Ces Tub Ntxawg xauj xauj li ntawd tsis kam laim teeb mus rau Nkauj Iab kom Nkauj Iab tawm tuaj thiab. Ces xauj twj ywm li ntawd nyob twj ywm li ntawd xwb. Ces ua cas tib pliag Tub Ntxawg txawm xauj xauj pom Nkauj Iab tawm plaws rau sab qhov rooj sab tod lawm. Ces Tub Ntxawg thiaj li maj nroos mus rau sab tod, tib laim teeb rau Nkauj Iab na has ua cas Nkauj Iab tab tom tuaj nqa taws. Nyob rau thaum ntawd ces Tub Ntxawg ncaim Nkauj Iab mus tau ob peb hnub ntawd ces Tub Ntxawg nco Nkauj Iab dhau heev lawm. Ces Tub Ntxawg cia li mus muab Nkauj Iab khawm thiab puag lias rau hauv Tub Ntxawg xub ntiag. Tub Ntxawg thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Ntuj ni Nkauj Iab, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj? Kuv ncaim tau ob peb hnub no xwb es cas kuv yuav nco koj tag npaum li no, es koj ho puas yuav nco txog kuv thiab? Ces Nkauj Iab thiaj li teb rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, yog koj sav, ua cas ho tsis pom koj tau ob peb hnub no lawm es koj mus ua dab tsi lawm na? Tub Ntxawg thiaj li teb rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, kuv thov txim os, twb yog peb tsis tau cog nplej es kuv thiaj li mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw tom teb cog nplej lawm xwb, es kuv thiaj li tsis tau muaj sij hawm tuaj qhia rau koj. Twb yog nyob rau pem teb es txhuv noj thiab roj ntsev los kuj tag lawm, es kuv thiaj rov qab los ev txhuv, thiab kuv thiaj tau rov qab tuaj cuag koj ntawm no xwb os Nkauj Iab, tus neeg kuv hlub. Ces Nkauj Iab thiaj li hais tias, Puas yog li ntawd mas? Ua cas koj twb cog nplej tsis tau tag es ua cas koj ho tsis tuaj tos kuv mus nrog koj cog nplej thiab no? Tub Ntxawg thiaj li teb rau Nkauj Iab hais tias, Ntuj ni Nkauj Iab, kuv yeej xav xav tuaj coj koj mus nrog kuv cog nplej kawg nkaus li os, tab sis kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej txom txom nyem, es peb lub neej twb tsis zoo li nej, es kuv thiaj li ntshai ntshai tsam kuv tuaj coj koj mus nrog kuv cog nplej ces yuav ua rau lub teb lub chaw luag, thiab koj niam thiab koj txiv nkawd yuav poob ntsej poob muag los mas Nkauj Iab. Tub Ntxawg, koj tsis txhob hais li koj mas, lub neej txom nyem los tsuas yog koj niam thiab koj txiv nkawd xwb, ho lub neej muaj los tsuas yog kuv niam thiab kuv txiv xwb, es nws twb tsis tau yog koj thiab kuv wb lub neej, es koj pheej yuav hais dab tsi li koj? Lub neej txom nyem ces tsis txhob hais txog lawm mog. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd ces Nkauj Iab ho tawm tuaj mus nqa taws ntev loo lawm. Ces Nkauj Iab niam tsis pom Nkauj Iab los ces Nkauj Iab niam thiaj li tawm tuaj nraum zoov. Ua cas thaum tawm tuaj txog ntawm qhov rooj xwb ua cas ho pom Nkauj Iab thiab Tub Ntxawg nkawd nres ob niag dub lus tom pawg taws. Ces Nkauj Iab niam thiaj li tuaj txog ntua ntawm Nkauj Iab thiab Tub Ntxawg nkawd. Ces Nkauj Iab niam kuj tsis hais lus loj tsis hais lus nchav thiab, vim rau qhov hais tias nyob rau hauv Nkauj Iab lawv tsev ces muaj ib pab qhua, los yog hais tias cov hauv ces Nkauj Iab niam lawv yeej xav cia ua vauv lawm ntag. Ces Nkauj Iab niam yeej tsis xav hais lus loj kom lawv hnov. Nkauj Iab niam kuj tuaj hais zoo zoo rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, Kuv hais li no rau koj, koj kav tsij mus pw rau ncoo siab siab xav seb koj lub neej thiab kuv lub neej puas zoo ib yam. Yog hais tias hnub twg koj lub neej zoo ib yam li kuv lub lawm ces koj mam li tuaj tham kuv tus ntxhais nawb mog. Ho yog hais tias koj lub neej txom nyem zoo li tam sim no xwb no ces koj tsis txhob tuaj tham kuv tus ntxhais ib zaug ntxiv lawm nawb. Kuv qhia rau koj, kuv yuav cia kuv tus ntxhais yuav tub nplua nuj tub lag luam xwb. Kuv yuav tsis cia kuv tus ntxhais los yuav ib tsev neeg txom txom nyem zoo ib yam li nej nawb mog. Es kav tsij mus pw rau ncoo siab siab xav seb yuav ua li cas koj lub neej thiaj li yuav nplua nuj ib yam li kuv, es koj mam li tuaj tham kuv tus ntxhais nawb. Ho kuv qhia ncaj nraim rau koj hais tias kuv yeej tsis pub kuv tus ntxhais nej sib tham sib cuag lawm nawb mog. Es koj kav tsij mus tsev, tsis txhob tuaj cuag kuv tus ntxhais ntxiv lawm, kuv tsuas hais li no rau koj xwb. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd ces nws ua rau kuv kua muag poob dawb vog. Ua cas kuv tig ntsia rau Nkauj Iab los ua cas Nkauj Iab kua muag niam poob si niab thiab. Ces ua rau kuv tu tu siab, kuv txaj txaj muag. Ces thaum Nkauj Iab niam rov qab rau hauv tsev lawm ces Nkauj Iab thiaj hais rau kuv hais tias, Tub Ntxawg, koj tsis txhob xav li cas rau kuv niam cov lus nawb mog. Es txawm kuv niam hais li ntawd rau koj los kuv lub siab lub ntsws yeej tsuas muaj koj ib leeg xwb nawb mog. Es thov koj tsis txhob tu siab rau kuv niam cov lus, es thov koj tsis txhob tso kuv tseg nawb mog. Tub Ntxawg a, kuv niam hais li ntawd lawm ces hmo no tsis zoo caij zoo nyoog, es koj kav tsij mus tsev, cia rau lwm hmo koj rov qab tuaj, es kuv mam li nrog koj nyob nawb mog. Ces lub sij hawm ntawd thaum Nkauj Iab hais li ntawd rau Tub Ntxawg, ces Nkauj Iab kuj quaj kawg nkaus li thiab, ho Tub Ntxawg los kuj quaj kawg nkaus li. Tub Ntxawg thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Kav liam Nkauj Iab, tsis ua li cas os, kuv yeej tsis khaws koj niam cov lus coj mus xav. Nyob rau kuv lub neej tiam no ces yeej txom txom nyem li koj niam hais tiag, es kuv yeej tsis xav dab tsi os. Ces lub sij hawm ntawd Tub Ntxawg thiaj tau rov qab los tsev. Thaum Tub Ntxawg los mas, Tub Ntxawg nws quaj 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 taug kev tshuav, twb tsis pom kev, twb mus kev tsis ncaj kev tag nrho. Ces Tub Ntxawg los pw, Tub Ntxawg niam tsis tuaj ib tug dab ntub, ib tug kab, ib tug ntsaum quaj los Tub Ntxawg niam hnov tag nrho. Niam muab Nkauj Iab niam cov lus coj los xav, cas tu siab ua luaj, ua cas tiam no yus yuav yug los poob rau tsev neeg txom nyem, es luag niam txwv luag niam txiav, es luag niam hais tej lus ntawd rau yus, hais tias kom yus los saib yus lub neej thiab los pw rau ncoo siab siab xav. Es thaum twg yus lub neej muaj nyiaj nplua nuj ib yam li lawv, es yus mam li mus tham lawv tus ntxhais. Sim neej no, cas yus ua rau Tub Ntxawg tu siab ua luaj nyob rau lub sij hawm ntawd. Tub Ntxawg ces nim cia cia siab luag ntxhi mus cuag Nkauj Iab los ua cas nim tsis raws li lub siab xav, es nim coj tau kua muag iab coj rov qab los rau yus puag pw xwb. Ces ua rau Tub Ntxawg xav xav, Tub Ntxawg nim tuaj tsis tau ib tug dab ntub. Ces tos nco xwb Tub Ntxawg tseem sim tsaug zog thaum twg. Tos Tub Ntxawg hnov ces qaib twb qua qua, ces Tub Ntxawg thiaj sawv tsees rov qab los npaj tshais, noj tsuag tsuag thiab tsoov kiag ob peb vab txhuv es mus tom teb lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Iab ces chim chim siab rau Nkauj Iab niam, tshais los tsis xav ua, dab tsi los tsis xav ua, es zaum tib tug ntsoos ntsoos nram qab tsib taug tsis xav hais lus rau leej twg. Ces Nkauj Iab niam thiaj li pom Nkauj Iab zaum tib tug ntsoos ntsoos, ces Nkauj Iab niam thiaj li tuaj hais rau Nkauj Iab hais tias, Me ntxhais Nkauj Iab, kuv hais rau koj nawb mog, koj cia li tso Tub Ntxawg tseg. Es yog hais tias koj tseem tsis tso Tub Ntxawg tseg thiab ces koj txiv wb yeej tsis xam muaj koj li lawm ntag nawb me ntxhais. Kuv ua koj niam ces kuv hais npaum li no rau koj xwb. Tub Ntxawg lawv yog ib tsev neeg txom txom nyem, txawm hais tias Tub Ntxawg yuav tau koj mus los lawv yuav muaj dab tsi tuaj ntas tshoob ntas kos, thiab koj mus yuav Tub Ntxawg ces koj lub neej yuav txom txom nyem nawb mog kuv tus me ntxhais. Es koj ua ib siab tso Tub Ntxawg tseg, tsis txhob hlub tsis txhob nco txog Tub Ntxawg lawm. Kuv ua koj niam kuv yeej pom thiab paub txog Tub Ntxawg nej txoj kev hlub hais tias zoo npaum li cas. Tab sis yog hais tias Tub Ntxawg lawv lub neej zoo xws ib yam li luag tej, ces kuv ua niam kuv yeej tsis txwv tsis txiav Tub Ntxawg neb li nawb mog. Tab sis vim Tub Ntxawg lawv ua lub neej txom txom nyem nawb mog kuv tus me ntxhais. Ces Nkauj Iab thiaj li teb Nkauj Iab niam hais tias, Kuv niam, Txawm li cas los kuv thov kuv txiv neb es neb tsis txhob txwv tub ntxawg wb os, vim rau qhov tub ntxawg los yeej hlub kuv heev, thiab kuv los yeej hlub tub ntxawg heev li os kuv niam. Ces Nkauj Iab niam thiaj li teb kiag Nkauj Iab hais tias, Me ntxhais, yog koj tsis yuav kuv hais es koj tseem yuav yuav leej twg hais? Kuv tsis yog koj niam los cas? No rau Nkauj Iab, ces Nkauj Iab cia li ua twj ywm rov qab quaj lawm thiab xwb. Rau lub sij hawm ntawd ces tub ntxawg mus ua teb puag pem teb ib hnub, ces hnub ntawd tub ntxawg lub siab tsis kaj li, lub siab ces ywg faj ywg fwg. Ces tub ntxawg niam thiaj nug hais tias, Me tub, yog ua li cas es zaum no koj mus nram tsev tuaj es koj ho coj txawv txawv lawm? Koj tsis nrog koj txiv wb tham ib lo lus thiab ua cas koj ho ntsoos ntsoos, puas yog koj mob qhov twg? Kuv niam, kuv tsis mob qhov twg thiab os, tab sis twb yog nag hmo kuv mus tsev es kuv mus tham ib niam txiv Vam Choj nkawd tus ntxhais Nkauj Iab, es Nkauj Iab niam cem cem kuv hais tias peb txom txom nyem kom kuv tsis txhob mus tham Nkauj Iab no, es tu tu kuv siab es kuv thiaj li tsis xav hais lus xwb os kuv niam. Me tub, yus yog neeg txom nyem ces yus tsis txhob mus tham tej neeg nplua nuj ntawd mog. Tsam tej neeg nplua nuj ntawd cem cem kuv tus me tub, ces ua rau kuv tus me tub tu tu siab nawb mog. Hluas nkauj nyob rau hauv zos no tseem tshuav coob coob es kuv tus me tub mam li nrhiav dua mog. Ces tub ntxawg thiaj li teb hais tias, Ua li os kuv niam. Tab sis nyob rau hauv tub ntxawg lub siab ces mob mob lwj dhi, nco nco txog Nkauj Iab. Tab sis ho xav txog Nkauj Iab niam cov lus uas Nkauj Iab niam hais rau tub ntxawg ces mob mob tub ntxawg siab, chim chim tub ntxawg lub plawv. Tub ntxawg nim tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho. Tub ntxawg chim chim siab ces tub ntxawg thiaj li mus pw pem teb tau ob hmos. Ces nyob rau nram vaj nram tsev tub ntxawg twb tsis paub, lawv twb yuav muab Nkauj Iab rau tub Koob lawm. Ces lub niag sij hawm thaum uas tub Koob lawv rov qab mus tsev ces tub Koob thiaj li mus hais rau tub Koob niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv mus ua luam nyob rau puag pem phauj lawv lub zos. Kuv nyiam nyiam phauj tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Iab no, es thov niam thiab txiv neb ho mus nrog phauj thiab yawg laus nkawd tham. Kuv nyiam Nkauj Iab dhau heev lawm ces seb neb mus nrog phauj thiab yawg laus nkawd tham seb nkawd ho puas kam Nkauj Iab rau kuv. Ov, tiag los me tub, es koj twb pom tus me ntxhais Nkauj Iab ntawm lawm es zoo zoo nkauj los? Yog mas niam, kuv yeej pom lawm, nws zoo zoo nkauj heev thiab yog ib tug neeg nquag heev, tej zaum yuav los ua tau kuv txiv nej tej qav tej num nyob rau hauv nroog no. Ov, ua li mas yog hais tias koj nyiam no los ib ob hnub tom ntej no es peb mam li mus saib seb yog zoo li cas thiab peb ho mam li mus nrog phauj thiab yawg laus nkawd tham seb nkawd ho hais li cas. Ces dhau ntawd los ces tub Koob thiab tub Koob niam thiab txiv lawv thiaj li tuaj rau puag pem Nkauj Iab lawv zos dua. Ces thaum tuaj txog ces tub Koob niam thiab txiv thiaj tuaj hais rau Nkauj Iab niam hais tias tub Koob nyiam Nkauj Iab, tub Koob xav yuav Nkauj Iab ua tub Koob tus poj niam. Yog li ntawd es phauj thiab yawg laus nkawd ho hais li cas? Yog hais tias phauj thiab yawg laus nkawd kam los no ces yuav Nkauj Iab rau tub Koob. Es txawm muam thiab yawm yij yuav noj hlob noj yau los dab laug yeej tsis pub muam thiab yawm yij tu siab li ntag. Ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv nkawd thiaj zoo zoo siab hais tias zaum no ces yuav tau raws nkaus li Nkauj Iab niam thiab txiv lub siab xav lawm ntag lauj. Nkauj Iab niam thiab txiv thiaj li kam muab Nkauj Iab rau tub Koob lawm lauj. Ces Nkauj Iab niam thiaj li hais tias, hais rau neb ua dab laug na, me ntxhais Nkauj Iab mas twb muaj ib tug hluas nraug lawm, tab sis tus hluas nraug ntawd mas txom txom nyem tas zog, niaj hnub niaj hnub tuaj tham Nkauj Iab nkaus xwb. Yog yuav yuav Nkauj Iab no ces tuaj yuav sai na. Tsam ib pliag ces Nkauj Iab cia li raws niag tub ntxawg pluag ntawd mus lawm. Ces tub Koob cia li hais kiag hais tias, yog li ntawd ces kuv cia li yuav Nkauj Iab hnub no kiag xwb, yog li ntawd na, no. Ces dhau ntawd Nkauj Iab niam thiaj li mus hu Nkauj Iab los nug thiab los qhia hais tias muab Nkauj Iab rau tub Koob lawm. Ces thaum Nkauj Iab los txog ces thiaj hais rau Nkauj Iab hais tias, me ntxhais Nkauj Iab, koj yog ib tug ntxhais, ces koj cav tsis yog ib tug tub cag, koj tsis mus ib qho los koj yuav mus ib qho nawb mog. Hnub no dab laug nkawd tus tub Koob ho nyiam raug koj, es ho xav yuav koj mus ua dab laug nkawd tus tub Koob tus poj niam, ces koj txiv wb muab koj rau dab laug tus tub Koob lawm nawb. Hais li no rau koj paub. Nkauj Iab thiaj li quaj txhos caug ntua hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ua cas kuv twb yog neb yug tiag tiag es neb ua dab tsi neb yeej tsis hais rau kuv paub li? Thiab kuv twb tsis nyiam Tub Koob li, es kuv yuav ua li cas nrog Tub Koob mus ua lub neej os niam thiab txiv? Me ntxhais na, nyiam tsis nyiam los kav tsij mus. Puag thaum kuv los yuav koj txiv es koj txiv zij kuv xwb, kuv twb tsis nyiam koj txiv li na. Es kuv twb los nrog koj txiv ua lub neej laus nkoos li no los mas. Dhau ntawd los mus ces Tub Koob cia li los tsawv nkaus Nkauj Iab tes ces cia li muab Nkauj Iab cab mus lawm lauj. Nkauj Iab quaj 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 ntsia ntsoov xub ke xam qhov twg los yeej tsis pom Tub Ntxawg li. Ces Tub Koob cia li muab Nkauj Iab coj mus yuav ua poj niam lawm. Ces nyob rau hnub ntawd Tub Ntxawg niam rau rau siab cog nplej, npaj ntsoov hais tias hmo ntawd ces yuav los tsev, yuav los saib Nkauj Iab vim hais tias nco Nkauj Iab dhau heev lawm. Ces hmo ntawd thaum Tub Ntxawg rov qab los txog tsev, Tub Ntxawg niam los npaj hmo tsuag tsuag noj tag nrho, tsuav zaub noj zaub npua hau tsuag tsuag rau hauv qhov cub npaj tag kis yuav mus pub npua. Ces Tub Ntxawg niam npaj tsuag tsuag mus da dej tsuag noj hoom tsw qab ntxiag yuav tuaj cuag Nkauj Iab no. Mas Tub Ntxawg niam zoo zoo siab luag ntxhi, taug kev tuaj mus pem Nkauj Iab mas niam dhia li dhia xwb, twb tsis nco qab nyem teeb es kom pom kev tag nrho mas mus kev qab kev qaum kev tuaj mus xwb. Zoo zoo siab mas khiav li khiav, thaum tuaj txog ntua ntawm Nkauj Iab lawm ces ua cas tsev tsaus ntuj nti, tsis pom taws teeb zoo li yav tag los. Ces Tub Ntxawg txawm xav hais tias tej zaum Nkauj Iab mus pw lawm. Tub Ntxawg thiaj li ncaj nraim rau tom sab phab ntsa uas Nkauj Iab pw. Mus txog ntua tod ces Tub Ntxawg thiaj li khob khob phab ntsa thiaj hu hais tias, Nkauj Iab, Nkauj Iab, koj twb tsaug zog lawm los tsis tau os? Ua cas ntsiag to tsis hnov ib tug neeg teb li. Rov qab hu dua tias, Nkauj Iab, Nkauj Iab, cas tam sim no koj twb tsaug zog heev lawm los? Koj puas hnov kuv hu koj, Nkauj Iab? Yeej tsis hnov Nkauj Iab teb li yav tag los. Nyob rau yav tas los mas twb lig lig 9 moos 10 moos lawm los Tub Ntxawg mus hu kiag ces Nkauj Iab yeej teb suab luag ntxhi hauv txaj tuaj xwb. Tab sis ua cas zaum no es Tub Ntxawg khob los khob phab ntsa hu los hu tsis hnov teb li lawm. Ces Tub Ntxawg txawm xav hais tias ntshe yog Nkauj Iab niam lawv cem cem Nkauj Iab tsis pub Nkauj Iab tham Tub Ntxawg lawm es Nkauj Iab thiaj li tsis teb Tub Ntxawg xwb. Ces Tub Ntxawg thiaj li rov qab los tsev, los tib tug mluas mluas los tsev, rov qab los mus pw. Pw ib hmos yeej tsis tuaj ib tug dab ntub, tsawg tus kab tsawg tus ntsaum quaj los Tub Ntxawg nim hnov tag. Nyob rau hmo ntawd ces ntxhov ntxhov Tub Ntxawg siab, Tub Ntxawg twb tsis tuaj ib tug dab ntub, pw tsis tsaug zog li. Ces kaj ntug plaws Tub Ntxawg nim sawv ntxov tsees los mus ua tshais noj, ua tsuag tsuag tau tshais thiab pub qaib pub npua tag nrho, ces tseem ntxov ntxov, ces Tub Ntxawg thiaj li tuaj mus kiag rau pem Nkauj Iab lawv tsev. Ua cas tuaj txog na has, tshuav Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv zaum ntawm ntug cub xwb, tsis pom Nkauj Iab li. Ces Tub Ntxawg thiaj li nias siab qhis mus nug hais tias, Nkauj Iab niam, ua cas ho tsis pom Nkauj Iab lawm es Nkauj Iab mus dab tsi los? Ces Nkauj Iab niam thiaj li teb kiag rau Tub Ntxawg hais tias, Os, koj tuaj los? Kuv tus me ntxhais Nkauj Iab es twb mus yuav txiv los, twb mus yuav txiv tau ob hnub no lawm. Thiaj ua rau Tub Ntxawg poob siab nthav, ces Tub Ntxawg thiaj rov qab nug kiag hais tias, Nkauj Iab niam, koj hais tiag los hais dag na? Es kuv twb tsis pom Nkauj Iab muaj ib tug hluas nraug nyob qhov twg li, es ua cas ho hais tias Nkauj Iab mus yuav txiv thiab no? Los yog koj tsis xav kom Nkauj Iab wb sib tham lawm es koj thiaj li txwv tsis qhia rau kuv xwb os? Nkauj Iab niam thiaj li teb kiag hais tias, Kuv yeej hais tiag tiag li los mas, kuv yeej tsis pub tham koj, tsis pub yuav koj tiag, tab sis kuv tus dab laug nkawd tus tub tuaj mus yuav kuv tus Nkauj Iab lawm os, es koj tsis txhob tos kuv tus Nkauj Iab lawm nawb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces ua rau Tub Ntxawg kua muag poob dawb vog, mob siab heev li. Tub Ntxawg cia li yuav luag vau rau ntawm lawv lub qhov rooj. Ces Tub Ntxawg maj mam fwj Tub Ntxawg tus kheej, maj mam fwj lub cev, maj mam rov qab los rau tim tsev lawm xwb. Dhau ntawd los tau peb hnub tom qab ces lawv thiaj li tuaj txaus tshoob. Thaum lawv tuaj txaus tshoob ces lawv nim tuaj ua noj ua haus mas nag niam qw ntsho tsuam puag tim plawv zos, puag tim Nkauj Iab lawv tsev xwb. Ho Tub Ntxawg ces mob mob siab tu tu siab, xav hais tias yog tuag pom Nkauj Iab thiab ces ntshe lub plawv yuav nres. Ces nyob ib tug tim tsev ntsoov ntsoov xwb, yeej tsis tuaj koom Nkauj Iab rooj tshoob li. Ho Nkauj Iab los neeg nim coob coob noj haus nchuav ntws, Nkauj Iab nim xam tag nrho, xam qhov twg los nim tsis pom Tub Ntxawg tuaj li. Es Nkauj Iab nim quaj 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 tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho. Ces txog rau tag kis Nkauj Iab los yuav sawv kev rov qab mus tsev lawm lauj. Ces Tub Ntxawg mob mob siab ces Tub Ntxawg thiaj li tuaj saib Nkauj Iab ua zaum kawg. Tab sis mas Tub Ntxawg ces nim tsuas tuaj nyob tau deb deb ntsia, es nyob puag nram lawv sab kawm vaj xauj xauj xwb. Ces Tub Ntxawg thiaj li sau kiag ib sab ntawv me me ais hais tias, Nkauj Iab, tus neeg kuv hlub, yog hais tias koj tseem xav pom txog ib tug neeg pluag thiab txom nyem zoo ib yam li kuv no ces thov koj tuaj cuag kuv nram nej qab vaj no tus neeg kuv hlub, es kuv xav hais ob peb lo lus rau koj ua zaum kawg. Thaum Tub Ntxawg sau tsuag tsuag li ntawd tiav ces Tub Ntxawg thiaj li yoj yoj tes, ib tug me nyuam yaus thiaj li khiav khiav los hais tias, Ab tsi! Tub Ntxawg thiaj li hais tias, Koj pab nqa kuv daim ntawv no mus rau Nkauj Iab os. Ces Tub Ntxawg thiaj li muab daim ntawv rau tus me nyuam yaus nqa mus rau Nkauj Iab. Thaum nqa mus txog ntua ces muab cev kiag rau Nkauj Iab. Nkauj Iab tab tom yuav hnav khaub ncaws ces tab tom yuav los mus lawm. Ces muab cev kiag rau Nkauj Iab ces Nkauj Iab nim muab nthuav kiag tsuag tsuag los saib, ua cas nim yog tus neeg Nkauj Iab hlub thiab tus neeg Nkauj Iab nco tshaj plaws uas yog Tub Ntxawg. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Iab thiaj li tawm kiag tom qhov rooj txuas tuaj rau nram qab vaj. Ua cas tuaj txog ntua es nim pom Tub Ntxawg zaum tib tug ntsoos ntsoos tib tug quaj quaj pov muag nti. Ces Nkauj Iab kua muag poob nthav, Nkauj Iab nim quaj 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 los txog ntua ntawm Tub Ntxawg. Ces Nkauj Iab nim hais kiag hais tias, Ntuj ni Tub Ntxawg, ua li cas tav ntuj no es koj mam li tuaj? Koj puas paub hais tias kuv nim tos tos koj, xav qhov twg los nim tsis pom koj kiag li os Tub Ntxawg. Tub Ntxawg thiaj hais rau Nkauj Iab hais tias, Ntuj ni Nkauj Iab, tus neeg kuv hlub, ua cas koj lub siab yuav dub ua luaj es koj yeej tsis nco txog wb tej lus cog tseg? Es ua cas koj niaj nyuam qhuav hais li ntawd xwb es koj txawm sim khiav mus yuav luag? Es koj yeej tsis hlub tus neeg txom nyem thiab tus neeg pluag zoo ib yam li kuv no tiag puas yog? Koj sim hais ib los rau kuv soj. Nkauj Iab thiaj li teb rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, kuv yeej hlub koj tshaj plaws, hlub koj kawg kuv lub siab lub ntsws li lawm. Tab sis vim yog luag txwv txiav wb txoj kev hlub, es kuv niam thiab kuv txiv nim muab kuv kiag rau dab laug tus tub lawm os Tub Ntxawg. Tiam neej no ces ntshe yuav tag nrho ib sim neej, es kuv yuav tsis tau mus ua koj tug, koj yuav tsis tau los ua kuv li lawm os Tub Ntxawg. Nkawd nim sib puag sib qawg quaj, Tub Ntxawg nim muab Nkauj Iab rub kiag coj los puag rau hauv xub ntiag. Ces ob leeg nim quaj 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 txaus, koj tham kev tu siab kuv los tham kev tu siab. Ces Tub Ntxawg thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, kuv thov kom koj mus ua lub neej kom zoo zoo nawb mog. Es koj kav tsij mus, koj twb tuaj ntev loo lawm, tsam ib pliag ces koj tus txiv lawv tuaj pom thiab koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj pom wb ces haj yam yuav tsis zoo nkauj, es ntshe lawv yuav cem cem koj thiab lawv yuav tsis xav hlub koj nawb mog. Nkauj Iab tus neeg kuv hlub. Nyob rau thaum ntawd ces Nkauj Iab quaj li quaj xwb. Nkauj Iab thiaj li hais rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, kuv hais rau koj paub, txawm hais tias tiam no luag tau kuv lub cev los yeej tsis muaj hnub luag tau kuv lub siab. Kuv lub siab lub ntsws ces yuav muaj koj nyob mus tag ib txhis mus tag ib txhis os Tub Ntxawg. Nyob rau lub sij hawm ntawd, ces Nkauj Iab thiaj li maj mam rov qab mus rau pem lawv lub tsev lawm. Nkauj Iab mam li mus hnav khaub ncaws, ces lawv tsa mej zeeg sawv kev lawm lauj. Thaum lawv los mus ces Tub Ntxawg nim nyob nram qab vaj xauj xauj xwb, quaj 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 kua muag ntws si ib ce ces nim cov yaum ntxiag xwb. Tub Ntxawg ces nim pom Nkauj Iab tus txiv tuav rawv Nkauj Iab txhais tes, ua Nkauj Iab ntej, mob mob Tub Ntxawg siab, Tub Ntxawg nim tsis paub ua li cas tag nrho. Ces Tub Ntxawg nim ntsia ntsoov Nkauj Iab lawv mus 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 ploj kiag puag tim roob lawm. Ces Tub Ntxawg mam maj mam ywg tus kheej, maj mam coj tus kheej rov qab los rau ntawm tsev xwb. Dhau ntawd ces Tub Ntxawg chim chim siab mob mob siab, ces Tub Ntxawg nim niaj hnub mus txog Nkauj Iab nkawd tej me qub chaw. Tej me kev mus ua liaj ua teb, tej me chaw da dej, tej me chaw de zaub npua, kwv dej txiav taws, tub ntxawg quaj quaj tas zog. Nim hnov me pub daum dab laug quas ntsuag qees mas haj yam kho tub ntxawg siab. Ces dhau ntawd los mus tsis ntev tau ib lub xyoos tom qab, ces tub ntxawg twb ua tau ib siab tsis tshua nco txog Nkauj Iab lawm. Ho hais txog Nkauj Iab lub neej, ces Nkauj Iab nim mus ua lub neej tsaus ntuj nti nrog rau Nkauj Iab tus txiv. Nkauj Iab tus txiv ces yog ib tug neeg uas ua hluas, tham tham hluas nkauj. Nyob rau nram nroog ces muaj hluas nkauj coob coob. Nkauj Iab tus txiv ces niaj hnub cem niaj hnub ntaus Nkauj Iab, hais tias Nkauj Iab mas nim tsis txawj ua zaub ua mov qab ib yam li nws cov hluas nkauj. Ces nim tu tu Nkauj Iab siab, Nkauj Iab mus kiag txoj kev twg xwb los Nkauj Iab ces nim seev yees txog tub ntxawg ib leeg nkaus xwb. Txog tus neeg uas Nkauj Iab hlub, ib txwm hlub, ib txwm nco. Nkauj Iab ces nim los ua lub neej nyob tsaus ntuj nti pos muag nti, nim los ua lub neej nrog rau tus yus tsis hlub, nrog rau tus yus tsis nyiam, nrog rau tus yus niam thiab yus txiv xaiv rau yus, es nim los ua lub neej nyob khuam ntab khuam ntuv, yuav ua neej los tsis tsheej, ho yuav nrauj los tsis zoo. Nim lam nyob lam ua, tsuav txoj sia tsis tu, es muab txoj sia khi rau tej me nyuam ua lub chaw ntsauj. Ces dhau ntawd los mus tau ob peb lub xyoos tom qab, ces tub ntxawg thiaj li mus yuav poj niam lawm. Thaum tub ntxawg mus yuav tau poj niam ces tub ntxawg tus poj niam thiab tub ntxawg nkawd rau rau siab khwv, ces tub ntxawg lub neej kuj zoo xws li luag tej, kuj muaj nyiaj muaj txiag zoo ib yam li luag thiab. Tom qab los tub ntxawg kuj qhib tau ib lub taj laj muag khoom muag khaub ncaws nyob rau nram nroog thiab. Tub ntxawg thiab tub ntxawg tus poj niam nkawd thiaj li rov qab los tos tub ntxawg niam thiab txiv nkawd mus nyob rau nram nroog lawm, thiaj li tseg ncua lub neej nyob toj siab khwv hauv daim liaj daim teb. Tub ntxawg thiab tub ntxawg tus poj niam nkawd sib sau ua neej los tau ob lub xyoos, ces tub ntxawg kuj yuav tau tsheb caij tau tsheb tsav nrog luag lawm thiab. Tub ntxawg tus poj niam ces niaj hnub zov hab muag khaub ncaws, ho tub ntxawg ces niaj hnub caij tsheb mus thauj khoom ua lag ua luam qab teb dhau qaum teb. Tub ntxawg lub neej kuj tsis txom nyem zoo ib yam li yav tag los uas raug luag tej cem raug luag tej hais zoo li yav tag los lawm. Nyob nyob muaj ib hnub ces tub ntxawg thiaj li coj tsheb mus thauj qos. Thaum tub ntxawg mus thauj qos txog rau hauv Nkauj Iab lawv lub zos, ces ua cas Nkauj Iab lawv ho muaj ib co qos ntau ntau muag thiab Nkauj Iab lawv mas khwv khwv tas zog li. Nkauj Iab ces tib tug los laus phem phem lawm, ho dub dub tsis zoo ib yam li qub lawm. Thaum tub ntxawg mus thauj qos txog ntawm Nkauj Iab lawv ces tub ntxawg pom Nkauj Iab ces tub ntxawg twb zeem tsis tau Nkauj Iab lawm. Ho Nkauj Iab ces pom tub ntxawg es ua cas tub ntxawg tseem zoo li qub. Nkauj Iab pom dheev ces mob mob Nkauj Iab siab, thiab Nkauj Iab nim txaj txaj muag rau tub ntxawg hais tias ua cas tub ntxawg tuaj pom Nkauj Iab lub neej es Nkauj Iab nim ua lub neej txom txom nyem zoo li no xwb. Ces Nkauj Iab cia li khiav mus nyob rau tom ib sab tog tsev quaj. Thaum tub ntxawg lawv tsaws qos tag ces tub ntxawg twb thauj mus lawm, Nkauj Iab mam li tawm los. Nim ua rau Nkauj Iab zoo zoo siab hais tias, tuaj, zaum no tub ntxawg nim ua tau lub neej zoo, es tub ntxawg nim muaj nyiaj nplua nuj, nim yuav tau tsheb caij nrov vig vwg ntawm kuv qhov muag, es kuv nim los ua lub neej zoo li no xwb. Yog tub ntxawg pom kuv thiab tub ntxawg paub hais tias yog kuv ntshe tub ntxawg yuav luag luag kuv. Nkauj Iab thiab tub ntxawg lub neej txoj kev sib hlub tsis sib tau, ntshe yuav nco koj txog hnub tuag. Kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog txhua leej txhua tus thaum nej mloog tag lawm, nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib cog mloog nyob rau zaj tshiab lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau nawb.